are going to record lecture number 5 and we have already discussed tell phrase. Nanmanga the lecture 5 recording who the namak ki phrase ko namin khabara kadeda. Then grammar ki discuss ko predicate. Predicate the jumli part ya hissa. The jumli nima hissa chikamda de namanga predicate finish. Definition bedasi shi the group of words without subject and having incomplete meaning. Dua khabar mi pa ke musara subject pa ki nahi aw meaning chi kam dera musara si incomplete without predicate ka char musara. E.g. zo likam misal mator man she likes tea. Padi ke musara predicate chi kam de the she ne alawa the jumli remaining part chi de the predicate one. Da musara predicate. Definition के रूप में खबर लिखी हुई है without subject में तो she subject शो दली she ने अलावा दो खबर में तो meaning में मुझे incomplete में likes tea the meaning मुझे incomplete है कदा she मुझे दी जुड़े नहीं हुआ सुधा मुझे predicate part पाती अब predicate meaning मुझे incomplete है sentence basically for two parts की divide शो है यो subject है यो predicate है clear predicate meaning में मुझे सी incomplete भी और group of words Next word was clause. Clause satui, the group of words containing a subject and some other words. Clause definition means that the subject with file, काम करने वाला, subject action perform करेंगे सरा. Our other words usual past words सरा सिनोर राजी. बिया class के मुझे two types राजी, यो dem सरा main principal class. या ड्रेम मोटम issue and dependent class. And dependent class. मुपदे के मुंसरा main principal या dependent class से कम दे तब अपन meaning मुंसरा complete भी तब नोर वाल बाजू जरूरत हो सरा नहीं. और उन सरा second से कम दे अगर मुंसरा दे ड्रेम number subordinate ड्रेम number 2 is second. ड्रेम number 2 is dependent. That class main two types की मुझेरा. जो दा चिकम दे दना इलावा निकले दे. और दा main class चिकम दे दा complete दे आवाज़ एक मुझेरा meaning में complete मुझेरा. और दा ज़रूरत है मोटे निश्ता. वो कभी और sentence के मुझेरा subordinate राशि. जो दा वाला main class काम खास ज़रूरती. main class ना इलावा वाला भी मुझेरा निकले भी आवा incomplete. Example की मुझे Second definition now which a group of words meaning sara subject chikam de mun sara da ba ki vi our sara ba usual pas note at ki da mun sara class de juli they came home last night when sun rested or when the sun rested पदी के मुंसरा दा नाइट पूरे कमा खबर है दा मुंसरा मेन क्लास दा खबर मुंसरा क्लियर दा दी मीनिंग मुंसरा वाज़ेह है पूरा दे कदा और सदने में जरूरत निश्ता मुंसरा और बिया मुकुली का जो when the sun rested no the sun rested दा दे मुंसरा फुल मीनिंग incomplete थे शतला दा मुंसरा second class या subordinate class मुंसरा दा मुंसरा माते थे the main class The win patruba ne dat wala muksiku join ku yoze ku. No da ka yawazi rashi yawazi meaning worki meaning incomplete. When da chikala muksara rashi the win ya pa chiku part da si subordinate meaning be muksara incomplete. Current class there when inshallah bia on next video ke discuss ku kar chunga generator grammar side. Then number muksara the sentence we jumle tha. The group of words containing a subject and predicate simplest definition दे मुझे जो जुमला से तो वही देखिए वो मुझे subject भी और predicate भी मुझे meaning हम मुझे दास वर्ड की complete वर्ड की easy she likes apple or she likes an apple she चिकमदा मुझे देखिए दा subject दे likes an apple दा मुझे
predicate. Meaning sara dadi complete. Our among the syntax space pandita ko ya mga further divide ku traditional तरीका मालूम विधान सरा s v और o. No sentence among sara group of words v our meaning among sara c complete meaning sara our parts the sentence among sara basically should be dwadi yo among sara subject the obstacle among sara the predicate. Predicate or subject generalization of the data among sara sujudi sentence. Thank you so much. See you in next lecture.